M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso mu programu ina ya Tilankhule na Ambuye, pamene tikupitiriza chaka chino kusinkhasinkha mu nyengo ino ya Lent. Ndipo mu programu yathu yotsiriza tinkakamba za zizindikiro zimene tiyena kuziona maso mu nyengo ya Lent. Ndipo namba chizindikiro choyamba chizindikiro cha Phulusa, koma kwakukulu ndi mafotokoza za tanthauzo la chizindikiro cha mtanda chimene wansembe analemba nacho potipaka phulusa lija kapena potithira phulusa lija kuti chimayimira chani. Koma panopo mafuna tsopano pang'ono ndizameko kuti kodi nanga phulusali limayimira chani ndipo kuti tingalipeze kuti kodi izi zilipo m'malemba oyera. Poyamba tikaona mu chipangano chakale, the book of Daniel chapter 9 verse 3. I set my face unto the Lord to seek by prayer and supplication with fasting, sackcloth and ashes. Ndikufunafuna Mulungu ndi mapemphero, kudzichepetsa, kudzikhuthula, nditavala chiguduli komanso nditadzola phulusa. Tikabweranso ku Numeri chapter 19 verse 17, tikapezanso kumeneko kuti akukamba za phulusa. Tikapitanso ku Matthew chapter 11 verse 21, zimene timazipeza pa Luka chapter 10 verse 13, pamene paja kuti if this had been done to Tyre, anthu akumeneko bwezi atavala dziguduli kudzithira phulusa ndi kusintha. So tiona kunena kuti both mu Old Testament, chipangano chakale ndi chipangano chatsopano, phulusa ndi chizindikiro chakulapa. Phulusa ndi chizindikiro chakudzichepetsa. Phulusa ndi kugudubuka pamaso pa Mulungu kupeza chifundo chake. Osati kugudubuka chifukwa choti ndofuna ndipangeza mawu ndionekedwe, ayi, koma kugudubuka pamaso pa Mulungu popempha chifundo chake chifukwa cha machimo anga. Zimandikumbutsa nyimbo ya woimba wina anayimba nyimbo jamanena kuti kugudubuka munkagudubuka koma mu mtima mukondwerera mwati tidya ndalama. Amakamba za imfa ya Atate ake kuti kanda abale ake adapha Atate awo pamaso amanengati kuti akulira, pamene mu mtima mwawo amasekerera kuti adya chuma cha abambo awo, mwana ucha kapena chuma cha abale awo. Nthawi zinaso Lent tikoza magudubuka ifeyo koma only exterior, not interior. Kumagudubuka kunja osati mkati. Koma patunena kuti kugudubuka kumene tikugudubuka pano tunena kugudubuka mkatikati mwa moyo wathu. So phulusa lija likuyimira kugudubuka kwa mkatikati kwa moyo wathu, our spiritual life. Kuti udzigudubulapo za pamaso pa Mulungu, kuzindikira chimene ndili, a sinner before God. Kudzigudula pamaso pa Mulungu, nkuona chimene ndili ngati munthu. Kuti kodi ineyo ndikamakhala tsiku lililonse la pa moyo wanga, ndi ziti zimene ndina kuzikhuthula pamaso pa Mulungu kuti ndithane nazo. So phulusa likuyimira kudzichepetsa, kudzigudubula pamaso pa Mulungu, sorrow before God, humility before God, humiliating myself before God, ncholinga choti ndidzukenso. So phulusa likuyimira kulapa, kudzichepetsa, kudzionetsa kuti pamaso pa Mulungu ine ndilibe kanthu. Ifeyo akhristu tidzigudubula bwanji pamaso pa Mulungu ndi phulusa lija? Tikamakumbukira formula yoyamba ija ndipo fumbi zabwerera ku fumbi ndi kugudubuka pamaso pa Mulungu, ikutipatsa chenjezo, warning, kuti chilichonse chimene mapanga akwaya pa dziko lapansi pano
chikuyenera kundithandiza kufika pamaso pa Mulungu. Koma ngati zimene ndikupanga kwa pa dziko lapansi pano zikandilepheretsa kufika pamaso pa Mulungu, it means ndidalephera kumvetsa cholinga cha zinthu zimene Mulungu adandipatsa. Kugudubuka kwanga kumakhala kopanda ntchito. And nthawi zina, today, there is this very big danger. Kuopsa uku kwakuti chifukwa choti mwina Lent idangosanduka chizolowezi, nditi mapanga the bare minimum. Ndipeke chitsanzo chabwino. Kwa ife Akatolika, nthawi zina, ndipo izi ndizoona, timana kuti tukapereka masika, ndamana kuti masika aja kuti ndi chani? Ndowa imodzi poyambira. Akatolika ambiri timachita chani? Timakapereka ndowa. Koma kuti zimene tinaloja likunena akuti tupoyambira kupereka ndowa. We do, and we have to do with the bare minimum. Taganiza ndi pamene pabwinobwino. Koma akanena kuti tiye ndipite kuchakumwa, kumakhala so generous kugulira anthu ena mowa, nkumalephera kupereka 250 kwacha ndekezefe yakumudzi kuno ya mtulo pa mwezi, pamene timatha kupanga share kugulira anzathu mowa in thousands. Koma 250 kumpatsa Mulungu pa mwezi to reach the minimum of 3,000 kwacha. We find a problem. Ndekuti kugudubuka kuja sitikumvetsa, tupanga za mandonekedwe. Koma kuti sitikumvetsa the rule imene mpingo watipatsa. Point yanga ndi chani? Nthawi zambiri taloti timatha kulowa mu season ngati inoyo, and we are happy to do the bare minimum. Udzapunguza ndi kusanya masiku awiri awa, tsiku la Phulusa ndi tsiku lachisanu loyera, and we literally keep timasunga 2 days imeneyo. Mpingo udati tikapunguza ati paujeni pa Wednesday ndi pachisanu pokha basi, masiku onse wa feasting. It means you have not entered into the spirit of Lent. Simukumvetsa mpang'ono pomwe tanthauzo la Lent. It means Lent to you is just a period. Ndi nyengo. Kudotsamo, titulukamo, tibwerere kuzathu. That's not the meaning. Lent ngati privilege season, kapena ngati nthawi yapadera-dera, imene Mulungu kupyolera mu mpingo amatipatsa kuti sinkhesinkhe. We are not supposed to do the bare minimum. We are supposed to do the maximum. Maximum ndi chani? Total surrender to God, total complete change. Kusintha kwathunthu. Choncho tikamakhala tisinkhesinkhe ndi kuganizira bwino mozama kwambiri. Kodi kamvetsedwe kanga ka zimene mpingo kunena nkotani? Tikamba chizindikiro cha Phulusa, kuti Phulusa means kudzichepetsa, and kudzichepetsa means kuti kugwiritsa ntchito zinthu zimene Ambuye Mulungu amandipatsa moyenera. Ndine mangopachitsa kuti zimene amandipatsa Mulungu amatondipatsa zambirimbiri, but I give him the bare minimum. Even spiritually, bare minimum. Sunday ndipita kumisa imodzi ndibwererako. Ngati mwawika, it doesn't matter. At least it's optional. It means we are happy to do the bare minimum. But Lenten season should help us to do the maximum. Ngati kuti ndikufuna kusintha, it has to be complete change. Ngati kuti ndifuna ndiyambise moyo watsopano, it has to be complete moyo watsopano. It is only in so doing, tikachita zimenezi, pamene tidzamvetse the spirit of Lent. Pamene tidzamvetse cholinga cha nyengo ya Lent, ngati nthawi ya change, nthawi yosintha. Chizindikiro china chimene timachipeza mu nyengo ya Lent tichifotokoza kutsogoloko, chimene chikukhudzana ndi ukatukumeni komanso Khristu. Pofuna kupitiriza apa, mafunire kutineza chizindikiro china chimene timachipeza mu Lent chogwirizana ndi nsanamira za Lent. Chimenechi ndi fasting ngati chizindikiro, kupunguza ndi kusala. Zimatanthauza tichepetse bajeti kodi? Ayi. Chaka chinanso ndidanena za nkhani imeneyi. Kuna kuti Lent tikamati kupunguza, it's not mwayi wopanga save ndalama. Koma tikamanga save ndalama kandi ufa, we'll give it to the poor. Tipereke ndi kuthandiza kwa anthu osauka. Ndi tanthauzo lenene la
kupunguza ndi kusala. Zimene tapunguza ndi kusalazo, we give it out kuti anthu ena apeze china chake. So fasting ikonzesa ngati chizindikiro, a sign or a symbol of the Lenten season. Kuzindikira kuti zimene ndikuchitazi sizaine ndekha, nza anthu enaso. Zimene ndikuchita sizithandiza ine ndekha, zithandizaso ena. Ndipo zimene ndikuchitazi zithandiza kubweretsa anthu ambiri a Mulungu pamodzi together, ngati chizindikiro cha Lenten season. Are you prepared this year to do the maximum? Kodi ndinokonzeka chaka chino kuti muchite pa mwezi osangoti woyamba kapena woyerekeza, koma muyengo wopitirira? Pajatu malemba oyera amanenso kunena kuti munthu amachita zabwino adzamwezera mwezi omweyo komanso mukhuthukira. If we want to reap the spiritual benefits of the Lenten season, we have to do the maximum, not the bare minimum. Ngati ufuna tikolole zaulere za Lenti, tichite zinthu kwathunthu, osangoti moyepula. Tikatero tidzapeza ma benefits a season ino ya Lenti. Tipemphere. Tikuthokozani Mulungu potipatsanso mwayi ndi mpata wina woti tisinkhisinkhe za inu lero. Tithandizeni nyengo ya Lenti kuti tikhale okhulupirika muzochita zathu zonse, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mwana wa